Kardom, pini ladak Phuloni angkang arlo mate Phuloni ahemtun arlo pen nelitum patumi kedamtang alangli APHLC along organizing secretary Kursing Timung kehai aphan patuve ajo alangliphan Inglongpho KSA lapen CPIML along KSA, alanglitum Rothomti KSA chelangsi, Rothom KSA chelangsi, ningkangsam baji throk apor kanghupon mate kepathiponji pu aphan tong kepon lone, ma sitame alangliphan kidnap pondet asonsi chithurpon thorthor si alangliphan Diphu KSA office along pondet. Laso kepondet aphuthak alongsi nelitum kadokave Karbi Anglong arat aphan ta kethan pachiniji ke lalo. Nelitum dak Phuloni CC ahemtun arlo pen nelitum kemathadam lahelo, arat kemathadam lahelo. KSA ke kopi aphansi KSA lo? KSA ke lo kecharli konat ma lang tangte, konat ma teacher atum chedamde, konatsi e bench desk chetangte, hala pahai akam tong langpo ma, mante la tuve ason son la kachetheng kachechok ba kam heno lapuson akam si keklempo. Lasi KSA pulo tangte nelitum aoso ako KSA ke-ero e. Halabangso ahut ke nelitum mesen pensi KSA nangkejapon, nelitum mesen pensi kedo. Lasi KSA pulote rat akam keklem kepangjang. Rat mate la ilitum a-Karbi Anglong along a-school konatsi bench desk kave kepang, lahai ketarlip dunsi KSA. Non abangke ilitum theklonglo, chithirak ta meme. Imethang khei hijan angbong, asap sopupu press meet media along lam chipupu oi pai, chipupu oi pai ke jakong thur nangne, kether nangne. Lasi lapusonsi nangklembomlo pulote ilitum a-Karbi birdetji. Ilitum a-ave kimi a-osomar aphan ilitum kopilo than parepo. Lasi atumi ason son kacheplang ke lake irak ta nangji lapen neli ke neli ning oipik an lapen nelitum Phuloni arat ta ning onduk. Lasi mo ephrang kevang along abangke laso pen a-ot abangke chelar nangji. Non KSA puke aro ong aret pi apotlo. Hala ta kachethrak na lang. Non pini arni osomar atum school mesen a-school charli longle. Non neli somar cha mesen a-school charli longle. Nelitum kedamtang adu neli ta KSA along cherap si longlo. Nelitum Diphu plang, nelitum Rengkong hom pen chenglok halabangso ahut bench desk ave nelitum jel jang nang se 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 se. Lapuson alanglitum keklem pen jel jang hai ma, Thomson Rongpi pu atum he. Non la Inglongpho along non Emir Jengkru pu atum he. George Timung pu atum he. Jel jang hai ma. Jang hai he. Nelitum bench desk kave, lang kave ajoine nelitum halabangso ahut nelitum aphan nangkejapon KSA mepik. Halabangso ahut nelitum bus humni humthom si nelitum DC office along si nelitum protest damlo, nelitum aphan jail nangpibenglo 12 ghonta. Di, lasi nelitum jail jangdet aphi ansi bang government atum bang initiative nang-enlo, bench desk nanglelo. Lapuson si ke akeme akam si klem nangji ke ante KSA atum. Non ke la political party along jang linglangpo, anke la political tangka thok pachom pacham. Hala 1 crore alu apot mati la, jata kali ke. 1 crore nangpipo Thomson pu ajoine si lahai kechiplang mati. Lasi lahai a-ot abang ke varnoi. Ahok lo to political party along nanglitum ene ya moral support pime. Seta nanglitum pen amat kethur ham heno politics along. Kursing Timung nangli alangli nanglitum aphan nangkejong lahelo. Neli kechini ateng pulo tangte, jate nanglitum ke KSA atum ke athak chiklang hamri. Homson Rongpi akehai alangli ke adho aki political party atum ke nelitum la school aputhak alam ke nelitum chedon unde. Ko atho, sorry, alanglitum chekroidunlo, pu hai si APHLC aphan ke sorsar mati. Laso ajoine si Khorsing Timung akhei ke ka defense. Defense pulote la alanglitum isi lamvoi pime. Lamvoi chipime ke. Lamvoi pen chipinoi lake Indian a democracy aron pen ke. Di, laso ateng pen jongsi Khorsing Timung alanglitum aphan misbehave dokok pulote, aron ateng pen bang ingsai pule, jail thap pule, chu kedamtang hala nelitum rally kedo ahut ta jail Khorsing Timung akhei abang ke jail ta kethap tanglo. Pulote laso ateng alanglitum jongsi kehai ajakong do pulote jail thappo. Non ke amethang atum ahem chibibe hai he se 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 non neli karjulong ateng. Lake kopi kam lo. Non George Timung alanglitum, non Thomson Rongpi alanglitum, non Khorsing aphan mesen mesen pen nangloklok. Jongsi tove ason jongsi alanglitum pine areng ahu paso pulote, natlo katpo, natlo dampo. Ilitum a-Karbi Anglong e nohok ta kat athai ave. Chitibok he. Lasonsi chu kedamtang ASDC CPIML nangchetheng ta hala lo ke. ASDC CASCOM nangchetheng ta hala lo ke. Lasi lahai a-ot abang ke ingtonlo. Ington melo. Non ke ilitum akhei ke kejir kesung lo. Non alanglitum KSA akam klem ite klem pamelo. Neli ke konane a-boycott ta ho, latum aphan ban nangji ta ho neli ningjeje. Sita nangli keklem jongsi mesenlo pote rat nanglitum along dopo. Pi apotlo nanglitum along non rat abda. Chithi rat he. Nelitum lo Phuloni constituency arohin pen sitame patumi di laso akam angdeng asai keklem pon chokche KSA atum ning kipung pen ning kedar pen itum khei angbong khei hian angbong si kechinep mate kidnap asonsi nangnanglo. Labangso aputhak itum Phuloni aro ahin pen sitame mate constituency ahin pen sitame lason kemo aphi sitame choklemkledet nangji. KSA ke ahok lo tema, a KSA kedo, a KSA kedo-olo sitame ahokpet a KSA abang nelitum pangthekthekdet asonsi nangmandetlo. Kisuman a KSA atum abang ke ruling along pen tangka cho-en pen sitame latum a KSA nangman ta do. Kisuman atum abang ke klem pame kaji pu tame akhala secretary lapen president angbong achetonte ta do. Lason lasi Lumding Road a KSA lapen te Inglongpho KSA angbong sitame ta kacheton-o lason ne kali. Sitame apatumi asonson labangso asai kedeng pon abang ke itum Karbi akhei aphan ne kanahoklo pusi nelitum la Phuloni constituency aro ahin pen tame labangso alamthe abang paklang pon nangkokpo. Non kevangji ahut sitame lason jongsi itum khei angbong khei hian chai unchot, asim ahom aphan chai un-edet, hala VGR along alongle asonson ke jata klem amdethe, lapen KSA atum tame lahai ke chiroktok ave. Sitame la ili Karbi hian angbong komane kopine a-viral pen an tame non tove asonsonsi lapen kidnap asonsi damsi ahem pen kachithur ponsi alangliphan haladak ke semi ke patang dam nangji, lason lam nangji deri, lason lam nangji longle pu laso kether kechehap, mate pran, pura mate apran karmut detji angdeng si nanglerong nangnanglo, lasi Kursing Timung alangli kehai aphan tame lason thela la ason pulo tangte ilitum Karbi akhei ke mo kevangji tame lasonsi chingthur ponji pu abang ilitum ning kethe thai bete po. Laso alamsi neli pini Phuloni constituency aro ahin neli spokesperson ahin beta ningje ponlo. De kadokave ilitum khei reng nangji pute inglong arlok. Konane atum ke ho kona pen chedai, komane atum abang ke hala asim ahom pen chedai, parok pen chedai, kichisu pen chedai atum ke kopusi nangji thepo. Lasi itum KSA klem tame klem pame kanon, itum longri longpat cherai rapet nang asong aphan jongsi, longri longpat keraiji asong aphan jongsi, kaike ma tame nangtum abang ke kelang un-e, mate latum masi jakong papaji pu klem avarsai abang klemkledet si kemeji pusi neli itum Phuloni aro ahin pen ningje pon, lapen de jongsi nangtum klem thekthe pulote la KSA rothom a KSA tame nangtum arpu pen chi-ora, kali pulo tangte nanglitum hala keche kebe atum asai keklem along le klem un cherap rong. La-ansi neli pudam pensi neli lam hingtong.